Hello guys, tini osa nobomini din bele bele ke hambai bahai tongbai takok tai buk jono bele bele kha kaham janago puila no tini nobomini din osa motani ter awon bagai nong no kaisa message nammo songo o message kamo hai kaisa bukuk kok samani okong nang khub nangjaka okhumno sajaka nor kongno okong ke follow khaina je tini takok tini amchani borok joto je Tiprasa bosong dofana jara wanchu tonai ba nijina butike develop khai klang mana nijina butike motivate khai tom manai bahake borok choli tom mana oma haikai kaisa busa butunya tam ke phrangani busa butunya tam ke kaisa protect khanyani draksa mani awareness no draksa mani ba bike payamo songmani awar butike tonai toni sanai ba niji bahage tongnai tabok chini Tiprasa bosong no kha khorcha chini Tiprasa tire swang namang niji life na stress kero all life no stress ke tike niji sak no wachuk de muni da pani borok no ne ke borok kono swang nangna ne sana ne kono ampi kono wachuk ja niji bosana kahma talna ne byabsa butike sarani boro dogan dakha bote butike khayani income khayan abo mang wachuk tawka oboko khorcha bo master chek ne kaisa kok samane okong nang khop nang jaka okong no kisa follow khaina ji okok no nang no phunu kana sak baitam ani YouTube channel gaming and Kokborok tibina no acha kha like khaire di chaja ke phono unlike phan khaire di kok kore abar ang kono dok kore tobo ani bini chini buku khorcha bo kok samane nang khop nang jaka chaja kha norok bani kongno sama kisa follow khaina le sara dine ani kongno piri ni bini kongno feed di okongna ang sawai tacha ang no khnarana okong nachi tabuk chini charai rok ni kaisa trend cholei tongo o trend ke tamo blackmailing parent rok no blackmail khainani abo belai ke rung sukha boro bahai ke abong khangke porena ni ti blackmail khayo mungsa sung ke buma uphano mani sanai mani hangan ke sanai ang poria like chala rok tamo khai class 8 ni simi class 9 ka khang ke bike san bayo ang to khoroksa school teacher bla ani students yamta hungai ang sawi man kha class 9 si kadra bosarai bosi bike sano buma uphano to buma upha bo bahai ke bike ronai ba acharai no ai ba bike roya hangan ke poria amtai hono so onek bezalung laikha bulaikha tok laikha bujok laikha haifano ungya sese bike ma rokha so ang koina ni musungo buma upharong no charai chung parent rong no ta blackmail khaima sai chung si borono blackmail khaina ni nango bahai ke sekang borono si sanani nango nu amta hamtai pore asuk percentage man gange asuk mark man gange nono amta hai mani ronai amtai si khaina ni nango chung de buma bupha na chini charai rok de chini buma bupha abo wan chungna ni nango opo trend chole mani belai ke hamya ani school student rok si kabang ma amta hingui tonga nosto bongui tongkha buma bupha emotionally blackmail ungui bayo so angkoyo buma upha rok no kisa karagung di buchi si di charai rok ni kaham ni bangai si norok si blackmail khai thai borono khonaba kera takok song chini bukuk khoroksa kok samani tabok chini dofak kasi train choli tongkha ote no bahake protect khaine ka bahake atke runani bahake Twidulmung ne obona chini bukuk khoroksa samani obona kya ero nine every one chubi ne bidi then kosong wa kaham message ya joto ni baganya mo kaham takok song kya nine baja ani like no ani channel no kisa subscribe khaje like kare di and video no taja khaje like kare di taja ka unlike kare di ko kare kono to khona ya